Sokpaiwi buino mo mutholiya, ma bo machaliya. Haino disturb khai tongphai mamani. Ayang pant rok nukjagwi tongo. O juta kaikha, o juta kaikha, o juta kaikha, o juta kaikha, ang khe tamno kana sa. Tam juta tubuya hwno. Tabuk ba muya awanjwk songnai phu. Keram twi naiya ta. Bahai song. Rok rinai ang. Buko gas se on khaiya ko bo. Ma mwnam kha motom naikha. Rwgwi tongmani. Miya rwgwi rimani. Mui thangkha duibar duibar ang morning o bo taisa rwgwi kwlangkha. Kutung khe muthung. Bang bole. Mokse oi godok khaio obono. Alada khagwi rwsio. Godok lasui rw khai. Mai suijo. Ama khe beni mara wai karan nangkha. Songni songphuru kaisa khwnango. Bag kwrwi kha, borok bag tinta tongmani, kaisa khe mai songjak, ta kaisa mai songjak. Karai hai kwrwi, karai kwbangma tongkhe. Karai o awandro songkhe thokya. Karai o awandro songmani taste oino, dego awandro songmani taste oino. Nwng pera chakha o pera? Ang omo chaya. Tam cha cha. Tam dudh man cha cha cha. Bo pera chaya kho. Twi khibiya da obo da di na. Ma. Piyang wan ta, piyang wine dek suna kya. Suna nangya. Dek suna nuya suya. Dek rok khe suna tha. Muya hai songjak nangya. Dek rok suna nangya. Oro se rukjak miya se hwnwi. Ta churam kha no. Tu sa sasiri. Mai rok se da nung tamo. Mai rok ma se da. Mai rok ta ma se da ni. Mai ma se khise da. Explain khainani ang onek. Explain khaimani. Sere mung ta ta khaijira mung kisa. Kha kha kha. Twi kutung khe ridi moso, o turok ridi. Dengni ridi moso. Phaimani rwmani kongnai mamani mas ma thwiyo kok bwrwi bai jana. Ang tabuk o bwrwi kajak kwlwi bwle. Ba mokol pori kajak kwlwi ya ko. Adibasi hai roi phui. Kisa mokol pori tongo hai kha. Mwsarima, mwsarima. Khe thwi ta ang mokol ya, ya khai tongo bo ino mothuya. Ma, duty paikha, night duty khainai. Ekta room no, room o 9ta o sokpaikha, room o 9ta o sokpaikhe, ready nungwi ako bon room o 11ta o sokpaise, thukha hwnkhe bike kai phaima se. Hai, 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 wow. Malum sukha. Chana bagwi, muya chana bagwi. Ang bini mwkhang dui jang khe se, ang mwkhang ekta bai bini duita na. Ma, bahai no ko ma. Nwng roll no tongo hai. Oho. Ha? Tamo? Ma, aro ya, ang ma se. Tabuk khe Bo phaita phaina khe chini jadu. Kaisa jadu phunukgani tabuk norokno. Berma. Tai. Lucha kwran akran to haijak. Kwbangma. Omono chakra rok ba bwswk jani manthano saimaya. Onek chakra tongo hai se. Wachaku. Bobe. Samsa. Moso de moso. Somori oi oi ya. Buko tok bahan bai mani bisi bai bang kha dino. Pura khaicho tok bahan 100 taka rok se pai lala. Koman koman no salni bukungo sila. Nini bukhugo, nini bukhugo chwng tulok khe kha. Ama, ang waisa kisa mana nai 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 nai. Ang kuno tok bahan ni gusti da wngkha. Nukobo. Oro kuniya berai bisi nukya. Oro rok tengwi tong. Borok ni jat ta na. Tamni jat. Ha? তুমি হইলে কিতা করে, এটা ওয়াশ করে, ওয়াশ করে। क्या? তাড়াতাড়ি दो। क्या सारा बच्चे? कितना चिकन लेके आया बोलो? 150। 150 का कितना मिला? दिखाओ। दिखाओ, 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 दिखाओ। इसको चिकन चाहिए, एनर्जी नहीं है बोलो। Mairum chopmani. Adibasi hair oil. Secret tongmani si saya tongmani si. Sai rijak kha. Tai hamo. Mora jata. Santosh le kok ma satri ma. Ma muni nai tiri. Titi bai ako cycle o bujaknai. काहे नीचे बना रहे? ये लड़की सोने के लिए भाग गया। क्या दिया? बेर मार या खुदा रा। यार, वो तो दुईटा दे दिए। Chicken buri ne bile. Mosori bai berma hokor di ding ya chiringo. Nya da? Nya da? क्या धो रहे ये लड़की? फेस नहीं दिखाना चाहती। सुंदर सा लड़की फेस दिखाना नहीं चाहती, उसके लिए लड़का ढूंढना है, ठीक है ना भाई साहब? दूसरा ये है, ये है। Ma. Corona da tei phaikha hwnwi. Ha? Corona da tei phaikha. O moso tengwi nai. Oro mansa se bai moso bai phaikha ye mora. Bro corona ni sai tong kha nung bole. Nung tamo mo? Mai mo kaisa ni tong si. Donia. Omo tinta paima se ma hai bolai ta. Tinta hai kolok kolok tinta paima se. 24 taka bar kha. Tai bisingo tamsa. Lai pata bolai si twi hai miya paima cha jai hingke. Twi hai ta. Lai pata bolai simi pai nok roma hai song cha lai ta. Kundira gana phaibai kha. Bisu kolok kolok obo donia. Donia sui phunukgani bisingo. Donia ya mo. Khunjru pui. Kanta bahai nai. Khunjru ang tak bahai kwrwi. Kanta bahai bisa. Berma oi. Mo. Muya ori wan. Mo khe godogo rwnai. Godogo ya. Ai rajo. Godogo thongnai bole. Oi relationship tong bini no. 150 का इतना है। हाँ, किलो 320। Donia belai. Donia belai ya. Ai, khunjru pui tu. Kolok ma. ये होगा रे। नीचे कौन बनाता है चिकन, हाँ? हाँ? नीचे कौन बनाता है चिकन? किसी ने नहीं देखा क्या? यहाँ अंदर जाके नहीं बना सकते? Mix, mix. तो यहाँ पे तो अंदर आके मिक्स कर सकते हो ना। कहाँ, कहाँ? ये क्या है? ये बोलो, ये क्या है ये माँ? हमारा chicken, bamboo shoot and chicken and dry fish mix करके हम उसको बॉयल करेंगे। बॉयल करने के बाद हम उसको ठक ठक करेंगे, पेश करेंगे। क्या ठक ठक? क्या क्या दिया? पेश करेंगे ये। ड्राई फिश दिया कि नहीं? फर्स्ट। दिया है या नहीं बोलो? दिया है भाई। कितना दिया माँ? दो दिया है ड्राई फिश। इसका नाम है, हमारी त्रिपुरी लैंग्वेज में बोलते हैं गुडक। और एक है कम। ये क्या है माँ? और ये है हमारी लैंग्वेज से awandru, muya awandru. Muya means bamboo shoot. Awandru means this rice paste and give. That one called awandru. Kholop di, kholop di. Kholop di. मैं अभी इसको बंद कर देती हूँ। Ridi, mairung ridi oro. Mairung ridi. Buko. Biyang rok ayang rok. Kiri thang bolo musu. अभी ये चावल को Botol, botol, bukhuk rok khe beng kha sa. Oh, kholop ya. Ridi. Ini suno khe. Piyaj mano tono rina. Piyaj ke koto kota. Tapon tang riya sangkha. Ha? Tang riya sangkha. Koto nosto kota. Tang riya. अभी ये कौन यूज़ किया रे इधर माँ? तुम यूज़ किया? Dinadi, fever है बोल रहे, इधर कौन कौन से क्या बना रहे थे? अभी ये चावल को कनिका पेस्ट करेंगे। मैं तो नहीं कर पाऊंगी। क्यों मैं करूंगी? कल भी तो मैंने ही किया इतना, अभी भी हाथ कल का मैं नहीं खाया ना, तो कल के बारे में क्यों बात कर रहे तो? दे दो, फटाफट दे दो। फुल देना है। कितना किया माँ? ज्यादा ही दे दिया तुमने। क्यों फेंकना है? दे दो, पूरा ही दे दो। और थोड़ा दे सकती हो। हो सकते। करो, करो। हमारा चाय वाली। हम लोग के गेंडी, मोटी वाली, मोटी वाली टेस्ट कर रहे। करो। और थोड़ा दे दे माँ। बस। इस ऑयल से थोड़ी ना, उससे नहीं होता ना। साहिबा, साहिबा का टेक्निक है। जिसको जिसको करना है, सब आना, साहिबा के हाथ में दे दो। तो अच्छा से ये सब पेस्ट करने के लिए वो आता है, अच्छी तरह से कर सकते हो। शक्ल तो नहीं दिखा रहे, सिर्फ हाथ दिखा रहे। कुछ टेंशन लेने का बात नहीं है माँ। वो लौंडी वालों का पेस्ट करने वाला नहीं है। मिक्सर मशीन है, तुम तो हम लोगों का मिक्सर मशीन है। क्या दी? ये नहीं होगा, ये बहुत होगा। हाँ, नमक दिया क्या? हाँ भाई। दिया? आज बिना नमक का खाएगा। यार, क्या होगा? Yang si, yang hor kaham khe phaiya. Yang da. जल्दी से पेस्ट करो ना। बहुत टाइट है ना। Babu riya ko mo. Shaktiman. Shaktiman. Paste kha ton babu riya ko. Jabe ako bai. Hage thui tong. Mui thangman khobor khaliya. Kasari khini kasari wa khage ta thui tong. Lengsu ko mai samani bok phati to ha. Bok tan hai to ha. Are, thoka. Musuk thokna. Yasi da chono? Chonai na? Hambai, hambai. Taisa next vlog rogo malai din sadi ta. Tini vlog khaini rok sung nung siwani sadi ta.